frères d'Afrique. Le soir, quand la pensée ouvre grande son aile et prend à l'horizon un essor incertain, j'ai souvent tressailli de pitié fraternelle en songeant aux damnés de l'enfer africain. Deux à deux, à pas lents, sous leur charge d'ivoire, courbant leur dos meurtri, ils vont silencieux. Le sang de ton vermeil marque l'épaule noire, le sable brûlant met des pleurs dans les yeux. Ils vont exténués. La lanière du guide arrache à leur torpeur des gémissements sourds. Une haleine de feu sort de leur gorge aride. Sans entendre, sans voir, ils vont. Ils vont toujours. Quelquefois, espérant tromper leur agonie, ils exhalent en chœur un étrange concert qui monte avec l'accent d'une angoisse infinie au milieu du silence effrayant du désert. Combien se sont couchés sous ces rideaux de flammes, loin des nappes d'eau vive et des arbres ombreux que leur fièvre évoquait. Ce sont pourtant des âmes. Le Dieu du calvaire est mort aussi pour eux. S'ils pouvaient à loisir, par les nuits étoilées, s'enivrer du parfum des bosquets rajeunis, si l'eau les berçait parfois dans les vallées, au frais gazouillement des sources et des nids, ils ne seraient pas moins savants que nous ne sommes. L'amour leur parlerait un langage aussi doux, et nous serions surpris de voir en eux des hommes plus sincèrement bons que la plupart de nous. Mais jusqu'à l'heure où ceux qui se disent leurs frères et qui vivent loin d'eux voudront se souvenir, ils vont par les chemins où vont passer nos pères et pensent que leur tour est bien lent à venir. Oh, les fiers chevaliers des croisades antiques, qui, sur l'appel d'un moine au frémissant discours, quittaient le fauve abri de leur donjon gothique, et la terre où gaiement fleurissaient leurs amours, partaient pour l'inconnu, comme on part dans un rêve, chevauchant devant eux, tout droit vers le soleil, s'endormaient au hasard, dans les bois, sur la grève, sûrs d'entendre partout sonner, à leur réveil, l'allègre carillon de leur âme héroïque s'en allait, à la garde de Dieu, sous la clarté du ciel auguste et pacifique, toujours plus grand, toujours plus pur, toujours plus bleu, courait à la bataille avec des cris de fête, frappait, était frappé, défiait le vainqueur, se redressait, vivait, ou, bravant la défaite, tombait, la lance au poing, la croix sur le cœur. Quel apôtre nouveau, pour les luttes prochaines, réveillera ses preux aux éclats de sa voix, ou que n'ont-ils du moins fait jaillir dans nos veines quelques gouttes du sang généreux d'autrefois? Épousant ce fardeau de haine imbécile qu'attisent l'ignorance et la cupidité, faisant trêve éternelle à ces guerres civiles dont nos mères diraient ce qu'elles ont coûté. Nous nous en irions tous au pays des ancêtres, puis à ceux de là-bas nous parlerions ici. Vos cris désespérés, en dépit de vos maîtres, ont retenti vers nous. Mon frère, nous voici.